'A mundana. Cammina, su, non fare resistenza, diceva 'o brigadiere e 'a strascenava. Sta storia ha da fernì, è un'indecenza! Chi sa ch'ha fatto? 'A gente se spiava. Ch'ha fatto? rispunnette nu signore. È na povera a Dio, è na mundana. E 'a portano accussì, Giesù, che core! murmulaje Nannina 'a parulana. Lassateme, nun aggio fatto niente! E lassa ì, dicette 'o cucchiere, ma vuje 'e vvedite quanto so' fetiente? Nce vo' nu core a fà chillu mestiere. Sta purtanno 'o brigante Musulino! se mettette alluccà Peppe 'o fravaglio. Si 'o ssape ll'onorevole Merlini, 'o frapo vosto p' 'o fa avià 'a meraglia. Quase ogni ghiuorno, 'a povera figliola. Apprufittava ca na carruzzella a Napule scenneva d' Afragola pe nu passaggio fino 'a Ruanella. 'O nomme? Nun 'o ssaccio. Saccio sulo che 'e cumpagne 'a chiammavano 'a pezzente. Pe sparagnà, 'a sera, duje fasule e, spisso 'e vote, nun magnava niente. Cu chelli pochi lire ca abbuscava aveva mantenè tutta 'a famiglia. E quanno 'e vote po' nun aizava, steva riuno 'o pate, 'a mamma e 'o figlio. 'O pate, viecchio, ciunco, dint' 'a nu lietto senza lenzola, cu na cupertella, e 'a mamma ca campava pe dispietto d' 'a morte e d' 'a miseria, puverella. A piede d' 'o lietto, dint' 'a nu spurtone, na criatura janca e malaticcia, pe pazziella 'mmano nu scarpone e na tozzola 'e pane serticcio. Nun appena fu 'ncopp' 'a sezione se mettette alluccà comm'a na pazza, 'e strille se sentevano 'o puntone, Ch'è stato, neh? Ched'è chistu schiamazzo? Avanti, fate entrà sta capinera, dicette 'o cummissario a nu piantone. E 'o milite, cu grazia e cu maniera, 'a votta dinto cu nu sbuttulone. Ah, si' tu, dicette 'o funzionario, si nun me sbaglio tu si' recidiva. Si' cunusciuto ccà a Muntecalvario. Addò t'hanno acchiappato, meh? Addò stive? All'angolo d' 'o vico 'A Speranzella, stevo parlanno cu nu marenaro, quanno veco 'e passà na carruzzella cu dinto don Ciccillo 'o farenaro. Don Ciccio fa nu segno, Fuitenne, curre, ca sta passanno 'o pattuglione. Io dico 'o marenaro, Jatevenne, stu brigadiere 'o saccio, è nu nfamone. 'A legge è legge, dice 'o cavaliere. Nun aggio che te fa, ragazza mia. Io te cunziglio, lassa stu mestiere e lievate pe sempe 'a miez' 'a via. E che me metto a fa, signore bello? 'A sarta, 'a lavannara, 'a panettera? Spisso m' 'o sento chistu riturnello. E truovate nu posto 'e cammarera. Signò, dicite overo oppure apposta? Vulite pazzià? E nun è umano! V'a mettisseve dint' 'a casa vosta chi, pe disgrazia, ha avuto 'a fà 'a puttana?